yog thaum tawm txim tag lawm ces los laig cawv, laig cawv tag ces ho los laig nqaij laig mov yom. Laig nqaij laig mov ces xws li pov thawj xub xub thawj tos ces laig rau tus tswv, txawm muaj tus qaib ces yog laig rau tus nyab tuaj ua luag, ces ob qaij toj los ntawd ces yog laig rau txiv, ob taig toj laig rau niam, ob taig toj los laig rau yawg, ob taig toj los liab liab laig rau pog, ces ib taig laig rau tub, ib taig laig rau nyab, ces los rau tais daj daj no yog laig rau dab niam dab txiv, ces tais hauv lub tshoo yog lub vab puab tais daj daj ntawd yog laig rau dab vaj dab tsev, ces tais ntawm tus qab ko tw ntawm no yog laig rau dab teb chaws, ces tais muaj taub hau no yog laig rau niam nkauj hnub txiv nraug hli. Tam sim no tab tom laig los laig nqaij laig mov yom. Ces ntawm lub tshob tuav ntawd yog cov kua, cov kua nqaij, kua nqaij ces kuj laig raws li ib yam li laig cawv tas phab tos li ntawd tab sis muab kua, muab nqaij muab mov rau daj diav ces laig los ib txheej ib txheej ib txheej los li qub los kom txog tag cov tom no.